Yeah. So be it ka Black Star ka o kana ni o ti pass through on a DTR album launch. One word or two from him about Rough Guy show ŋɔ maa, a way forward ni maybe a ni nyɛ bee a ni mali paagu shɛli ni a zaŋ pahi din sani ka a mali ni a zaŋ pahi. Show maa, it's a very successful one and kudos to the fans and music lovers. Ban kana ti tabi sɔŋ ka di niŋ viɛnyɛliŋga maa. Yes, and congratulations to Rough Guy. All right, Black Star wish you Rough Guy congratulations. Ka ti bɔri ni ti pa Rough Guy ka ka ti about Black Star mama. What should we expect from Black Star and the team? Show, music video. Yeah, album maa yina, Son of Namlana. Yeah, it's the be platforms maa zaa. So like, yeah, n ejiri sokam ni bi chaŋ ti check la out and to show kan Son of Namlana concerts. Yeah, we are working on it. Okay. So that is a Black Star for you on the film music tag guy. The pipe and for on your time shares down to Ah, thank Thank you you. very much for your time. Thank Black you, Star. thank We really appreciate. God bless. Like tum na tum bir ka zia ambur nyim to heaven. Come on how?